Bonswar e byenveni pour swiv nouvel, nou bilten nouvel pour ozordi swar. Nou pou konmans avek bann gran tit parey labitid. Apartir Lendi le 12, bann mwayen e pti biznes i kapab fer laplikasyon pour lasistans finansyel pour peyman 13yenm mwan saler. Gouvernman i anonse ki i pe ogmant fon ki asiste bann dimoun aze e ogmant fre pour bann lenstitisyon ki ofer formasyon prive. Bann nouvo anbasader Sesel i ofisyelman ganny zot let lapwentman avek Prezidan Patrick Herminie. Lazans Nouvo Sesel i anons lapwentman nouvo dirizan e sekreter zeneral sa parti, sa apre ki Godfroy Hermite, ki ti dirizan, in demisyonnen dan sa parti depi le 7 Novanm lannen pase. Nou pas lo bann detay. Minister Finans in donn detay lo prosedir ki bann mwayen e pti biznes pou bezwen swiv pour ganny akse avek lasistans finansyel pour pey 13yenm mwan saler. Prezidan Herminie ti anonse an Novanm ki 13yenm saler pou peye 100% dan sekter piblik, sa san get performans. E gouvernman in vwar li neseser pour asiste bann mwayen pti biznes pour pey zot bann travayer. Sekreter Deta dan Minister Finans, Planifikasyon Ekonomik, Komers avek Lenvestisman, Patrick Payet, i dir ki tou le neseser i an plas pour ki napa okenn keksoz ki al mal, parey ti le ka avek FA4JR. Premyerman, letan nou ti konmans FA4JR, nou ti fer li manuel. Apre, the second letap an Zen, ki nou ti fer li through the portal. Me en keksoz ki nou'n aprann osi avek sitiasyon FA4JR, ki ou vwar bann lezot sort of lasistans ki gouvernman in vin avek, tousala nou'n vin avek bann portal. So, mon krwar en leson ki nou'n aprann se portal nou war li fasilman. Akoz, par egzanp, konman sa dimoun pou fer son aplikasyon, i pou ganny en email ki pou notifye li ki son aplikasyon in ganny soumet dan portal. Me avan sa, bokou dimoun pa ti konnen, be eski Minister Finans ti'n ganny son aplikasyon? Me avek sa, zot pou kapab reganny en email ki pou kapab dir zot a sak letap kote son aplikasyon i ete. Once ki komite i fini review, tou manm komite i fini review, zot pou ganny still en notifikasyon pour dir zot be komite in ganny review, la i pe al ganny the next phase of payment. E menm tan si ou komite in review in ganny rezete ou aplikasyon, ou formelman ou pou ganny en email pour dir ou be komite in rezete akoz sa rezon. So sa enn de bann keksoz ki nou'n met an plas. E osi, souvandfwa, letan nou ti pe, par egzanp, letan nou fer bann aplikasyon for lasistans, nou vwar ki dimoun osi pa soumet tou zot lenformasyon. So, ozordi nou enplor zot, si zot anvi zot lasistans boner, fer sir zot soumet tou sa bann lenformasyon ki ganny demande lo sa portal, ki kapab fasilitate en pe prosedir, e zot osi nou pa pe tay deryer zot pour soumet bann lenformasyon. Sa nou pou fer alokasyon anba Social Program of Central Government e lafason ki li i ganny sort of allocate dan bidze, appropriation bill, i zis en central allocation, me dan diferan konponan dan sa central allocation. So, pour nou, nou kapab fer, si par egzanp i annan okenn bidze an plis, nou pou kapab fer virement dan lefitir. Me selman nou, letan nou ti pe fer sa alokasyon, nou ti fer assessment, analiz lo konbyen nou ti disburse an 2016, 2017. Nou ti vwar ki ti apepre zis 1.7 milyon roupi. So, la nou'n met sa provizyon ki nou ekspekte avek kekfwa bann lazisteman ki'n arive over the years. Par egzanp, lo ogmantasyon saler, nou ekspekte kekfwa ki ava anviron 5 milyon. Me si i arive ki i en pe an plis, nou bezwen nou kekfwa fer bann virement within sa alokasyon bidze ki nou gannyen. E nou pou annan plis detay lo sa size dan en News Extra spesyal demen apre bilten nouvel an Kreol. Etidyan Praslin avek La Digue ki pe al konmans zot letid o nivo A-level pou aprezan bezwen vin Mahé pour zot letid. Konsey Minis in pran desizyon pour aret peye pour bann etidyan Praslin avek La Digue al fer zot letid A-level kot Vijay International School ki baze Praslin. Konsey Minis ti pran sa desizyon dan son rankont yer. Sete an 2024 ki gouvernman ti agree pour pey pour bann etidyan Praslin avek La Digue al fer zot A-level kot lekol Vijay International e osi peye pour etidyan Seselwa ki ti pe deza etidye laba. Ti annan 33 etidyan an tou ki gouvernman ti pe pey zot letid. Konsey Minis in osi fer resorti ki hostel in rearanze e akomodasyon i alaoter pour bann etidyan ki pe vin reste laba. Sekreter Deta pour Zafer Konsey Minis ek Civil Service, Margaret Moumou, in eksplike ki sa progranm pour etidyan Praslin avek La Digue pe arete akoz ti pe kout gouvernman tro bokou. Ki Konsey Minis la in konstate letan sa progranm in an mars, ki i pe annan en kou an plis lo bidze gouvernman. Par egzanp, pour en etidyan al SALS, i kout gouvernman 65 000 roupi par lannen. Pour en etidyan al Vijay International School, i kout li 103 000 roupi par lannen. So, Konsey Minis yer in pran sa desizyon ki napa, sa progranm pa pou kontinyen. Savedir pou napa nouvo etidyan ki pou fini S5 ki pou antre anba sa progranm. Bann etidyan ki pe fini S5, zot pou al, si zot kalifye pour zot al fer zot A-levels, zot pou al SALS. Bann etidyan ki already lo sa progranm, gouvernman pou kontinyen siporte ziska zot fini zot letid. Larzan ki ti pou pe depanse lo sa progranm pou ganny envestir dan SALS e dan hostel, pour fer sir ki gouvernman i kontinyen improve quality of teaching and learning e improve quality dan hostel kot manrmay i santi zot pli konfortab e pli happy. Ti dan en konferans lapres ki Sekreter Deta pour Zafer Konsey Minis avek Civil Service, Margaret Moumou, ti eksplik bann desizyon ki Konsey Minis in pran konsernan fon pour bann dimoun aze e fre pour pos segonder prive. Konferans lapres ti fer State House bomaten. Gouvernman in pran desizyon pour ogmant larzan ki dan fon pour ed bann dimoun avek dezabilite e osi dimoun aze. Sa i sorti 400 000 roupi pour vin 500 000 roupi. Anmenmtan, Konsey Minis in ogmant lakantite larzan ki en dimoun i kapab kalifye pour ariv 55 000 roupi par an. Sa i en fon kot bann dimoun avek dezabilite ou dimoun aze i kapab al fer laplikasyon pour zot ganny en lasistans. Sa larzan ki pou servi pour amelyor lenfrastriktir kot zot pe reste pour zot byennet, sa pou tonm anba gouvernman lokal. Sekreter Deta pour Zafer Konsey Minis ek Civil Service, Madanm Margaret Moumou, i donn plis leksplikasyon lo sa desizyon. So, an 2022, nou ti annan nou en Disability Trust Fund ki gouvernman ti met an aplikasyon, e sa lebi sete pour ed bann dimoun ki annan okenn dezabilite pour kapab viv en lavi pli byen, pli konfortab. E sa fund i ti ganny etabli, savedir ti ed dimoun, meton ou bezwen ramp pour kapab antre dan ou lakaz, oubyen ou bezwen wheelchair, etcetera, en frame. So sete sa lebi pour ed bann dimoun fer zot lavi vin en pti pe pli fasil. Ki revi ki gouvernman in fer dan sa fon, se ki olye kouver, konmsi letan nou pe dir nou kouver dimoun dezabilite, nou pou osi pran kont bann dimoun aze ki prezan zot lekor pe become more disabled, zot pe ganny difikilte fonksyonnen, akoz anmezir laz i ale, and then nou konnen nou annan difikilte pour nou fonksyonnen, kekfwa nou bezwen baton, nou bezwen walking frame, nou bezwen sa bann lili ki, konnen, a disability bed. So, So, i osi annan dimoun aze ki bezwen. So, savedir zot osi zot pou ganny enkli dan sa, anba sa fund. En lot desizyon ki swiv, ki Konsey Minis in osi aprouve, se en logmantasyon lo fre pour lanrezistreman bann lenstitisyon prive ki ofer formasyon e ledikasyon post compulsory. Dernyen fwa ki en tel revizyon ti fer ti an 2005, e sa sanzman i an fonksyon ek grander sa lorganizasyon. Depi 2005 ziska la, 2026, SQA, Minister Ledikasyon e gouvernman in santi pour dir i annan en nesesite pour revwar bann fee, pour kapab met azour avek travay ki ganny fer avek bann lenstitisyon, pour kapab fer ki sa fee ki ganny sarze i osi kredib. OK? So, bann fre i ganny sarze dapre size, savedir lakantite dimoun, lakantite etidyan ki sa lenstitisyon i plan pour li ofer. Par egzanp, si nou pe dir en lenstitisyon ki i non-tertiary, savedir pa pe ofer degre, etcetera, e i anvi, i napa en physical site, i kapab ofer sesyon pour en 50 dimoun alafwa, i kapab fer li online, oubyen kapab al dan landrwa travay. So, i annan li en application fee 2000 roupi ki pou fer letan pour li apply pour anrezistre. Son registration fee i 1000 roupi. Every year, i annan li en annual review fee 2000 roupi e en renewal fee. Letan son term i fini, en renewal fee 3000 roupi. In osi annan serten desizyon lo striktir Minister Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen e osi progranm devlopman bann zenn. Bann nouvo anbasader Sesel in ofisyelman ganny zot leta apwentman avek Prezidan Herminie dan seremoni State House ozordi apremidi. Sa i bann anbasader ki Lasanble Nasyonal ti aprouv zot nominasyon mwan pase. Se dan en pti seremoni ki sa sis nouvo anbasader ti resevwar avek Prezidan Patrick Herminie zot let apwentman pour ofisyelman reprezant Sesel aletranze. Sa ti fer dan prezans Minis pour Zafer Etranzer ek Diaspora, Barry Faure. Serten sa bann anbasader i konnen kot zot pou ganny poste, me pa tou. Premye anbasader ki'n resevwar zot let apwentman i Jacques Bell, ki li i pou reprezant Sesel Lafrans. Ben, anfet, en gran loner pour mwan. Letter of appointment, savedir Prezidan in konfirm en desizyon ki Lasanble Nasyonal in pran ler mon ti konparet devan Lasanble. Donk, savedir la, avek sa let, sa lenstriman, anfet, mon pou kapab akte as en anbasader ekstraordiner, plenipotansyer pour Larepiblik Sesel, kot sa pei kot mon pou ganny akredite. So, pour mwan, i byensir en gran loner, e senbolik osi, akoz i en keksoz ki toultan mon'n reve en zour pou arive. So, vwala, se pour mwan en lakonplisman e en loner, an tou ka, en gran privilez pour mwan kapab ganny sa let ozordi avek Prezidan. Dezyenm anbasader ki ti resevwar son let apwentman ti Terry Romain. I reprezant en gran lakonplisman avek, apre bokou lannen servis dan Minister Zafer Etranzer e bokou travay ki mon'n fer dan diferan seksyon minister, dan protokol, dan miltilateral, e menm dan bann posting ki mon'n fer aletranze, Lonn ek Abu Dhabi. So sa i actually icing of the cake, prezan ki, like, prezan ou travay as the head of en misyon ki Sesel i annan aletranze pour defann lentere Sesel e pour fer sir ki nou ganny maksimum ki nou kapab gannyen dan bann relasyon avek bann lezot pei, avek lorganizasyon. Trwazyenm anbasader ki ti resevwar zot let apwentman i Jacqueline Moustache Bell. I eksplik signifikasyon son rol konman en anbasader. An se moman, nou fer ladiplomasi ekonomik plito. E sa i enportan ki nou rekonnet, e dan sa pei kot mon pa ankor konnen la kot i pou anvoy mwan, me le moman ki nou konnen, e se sa, bann keksoz, se rod bann atou. Kot nou pa pe al an par lanmen, me nou pe al regarde ki lesanz, ki nou valer devan sa pei, e sa pei osi ki valer i ete pour nou, avan ki nou fer bann desizyon, e ou kontakte evidaman, ou kontakte bann headquarters isi, bann lotorite konserne pour fer marse dan benefis Seselwa, dan benefis pei Sesel. Lot anbasader ki'n resevwar zot let i André Pool, kot li in ganny dir i pou ganny poste Cuba, kot i pou osi reprezant bann pei Sid Lanmerik. Mon misyon se regarde tou benefis ki Sesel i kapab tire avek sa bann pei lo nivo bilateral, me osi lo nivo miltilateral, pour nou fer sir ki Sesel nou ganny nou maksimonm benefis ki posib. Dernyen de anbasader ki'n resevwar zot let ti Patrick Victor e Nicolas Prerat. Prezidan in koz en pti pe lo, annou bezwen al for lo kote ekonomik, kote nou kapab rod led pour Sesel, kote nou kapab rod led finansyer pour Sesel, kote nou kapab, atraver kot nou ganny poste, pour fer sir ki Sesel i kapab devlop pli byen ekonomikman. Pour le moman, lemonn la i desire avek bann gro gro konfli, me nou, Sesel, nou ptipti, nou bezwen rod en fason kote, ki mannyer nou pou kapab navige. Konnen sa bann keksoz ki mon ti anvi fer, ti deza dan mon plan. I annan ki ti'n ekri, laplipar anefe. I annan dimoun ki ti'n ganny kontakte, i annan lorganizasyon ki ti'n ganny kontakte. In toultan dan mon sistenm sa bann keksoz. Donk, i zis, prezan se en loportinite met li an aksyon. Fon kiltir, arts and culture. Sirtou, sirtou dan larezyon e ayer. Apre sa seremoni, bann anbasader ti osi fer en rankont avek Prezidan Herminie. Lalyans Nouvo Sesel, LNS, in ozordi apremidi anonse nouvo dirizan e sekreter zeneral sa parti. In fer sa dan en konferans lapres kot Bibliotek Nasyonal. Ernesto Lionnet i nouvo dirizan e Cyril Auty, ki ti osi chairman komite egzekitif sa parti, in vin nouvo sekreter zeneral. Toulede in eksprim zot gratitid anver ansyen dirizan sa parti, Godfroy Hermite, ki ti demisyonnen dan sa pozisyon an Novanm lannen pase. Dan en meeting egzekitif ki ti ganny fer le 7 Novanm 2025, Msye Godfroy Hermite ti diskit son lentansyon pour li step aside as party leader apre eleksyon 2025, pour ki en nouvo zenerasyon i pran labar. Sa in toultan lentansyon parti. Le 16 Novanm 2025, Msye Hermite ti hand over son let kot i ti enform nou ki i pa pe kontinyen as party leader. Dan sa meeting egzekitif le 7 Novanm, diskisyon osi ti ganny pran ki ler Msye Hermite i step aside, Msye Ernesto i vin party leader e mwan menm mon vin sekreter zeneral parti. Sa se rezon pour sa press conference ozordi. Prezan, mon a pas laparol avek the new leader, Msye Ernesto. Mersi bokou, Chairman. Bon apremidi tou dimoun. Mersi bokou pour vini ozordi. Wi, mwan mon ti a kontan konmans sa lentervansyon avek en gran remersiman avek tou mon leker pour Msye Godfroy Hermite. E mon krwar dan lannen 2022, nou konmans travay ansanm. Li i form en diferan zenerasyon, e diferan fason fer keksoz, prezan, e diferan panse ki mwan. Me selman ti annan keksoz ki inir nou tou, ki nou isi ansanm dan sa latab pour nou travay ansanm. Se sa lanmour pour sa pei, se sa lanmour pour fer Sesel vin en meyer landrwa pour tou son zanfan. E nouvo dirizan parti LNS, Ernesto Lionnet, i dir ki 2026 i mark en lannen sanzman pour pa zis LNS, me osi pour pei an zeneral. I dir ki vizyon Lalyans Nouvo Sesel pour kontinyen reste parey e sa parti i annan lentansyon fer dimoun sanz fason ki zot vwar politik Sesel e dir ki LNS pou fer bokou progranm pour fer ki i reste relevan lo lasenn politik Sesel. Pour le moman, nou kapab dir nou pou konmans avek bann mesaz. Selman mon krwar sa mesaz pli enportan ki nou annan, se sa mesaz tolerans. Nou bezwen montre dimoun tolerans e kanmarad. E sa tolerans, ler ou annan tolerans, prezan ou pe donn freedom pour sa dimoun pour annan en lopinyon, ler ou annan tolerans. Ler ou kapab annan en lopinyon, e sa lot dimoun pa pou vin kraz ou, pa pou vin bat ou, pa pou vin ensilte ou. It gives you freedom of speech, parey nou apel li. E nou bezwen konmans somewhere, e mwan mon krwar nou pou konmans atraver sa, E nou pou, mwan nou kapab dir nou pou enkorpor zot, nou pou anbras zot, pour zot santi osi ki zot annan dimoun, zot annan lekip ki pare pour siport zot, pour zot ouver zot lavwa, pran zot lavwa ek zot parol ek pei. E pa neseserman, parey mon dir, bezwen ki i vin join nou. Ben nou, nou la pour protez lepep Seselwa e pour siport lepep Seselwa pour annan son lavwa parey i devret annan. E pour annan plizyer kolaborasyon ki nou pou fer, nou annan deza enn de kominikasyon avek bann lorganizasyon enternasyonal ki nou pe koz avek, pour rod en pe finansman pour nou kapab travay dan bann progranm ki anliny pour ed lepep. Pa neseserman pour nou konman en parti. Me selman nou konman en parti, nou pe rod sa bann progranm ki pou vin ed lepep. Nou pa neseserman pou war nou non lo la, akoz nou pa neseserman pou vin profite politikman, vin dir se nou ki'n anmenn sa. Me selman i pa savedir ki nou pa pe travay lo la. Parey dan letan eleksyon. Avan even eleksyon, Msye St Ange i annan plizyer mwan pe koz avek plizyer lorganizasyon pour anmenn proze tou Sesel, pour anmenn lenvestisman tou Sesel, pour anmenn devlopman pour Sesel, pe koz ek bann avyon, bann lorganizasyon enternasyonal pour zot anmenn touris Sesel. Kanmenm si i gannyen ou i pa gannyen eleksyon, sa i en benefis ki pou vin pour pei. Ben se sa, sa mantalite ki nou pe vin avek. Nou pou rod tou sa ki nou kapab fer pour ed pei, e pa neseserman i bezwen vin anba nou non, me selman anba nou aksyon. Kot i konsern sports, serten aksyon sportif lokal i repran sa wikenn, partikilyerman dan volleyball e osi beach soccer. Annou konn plis atraver fixtures ki swiv. Aksyon sportif lokal pour sa lannen 2026 i demar avek volleyball, bann match lig, an tou kat match i lo progranm pour demen. Tou pou konmans avek bann match dezyenm divizyon apartir 5h30, kot la lo court A dan match zonm, Survival pou zwe kont ARSU Boys, e menm ler lo court B pou annan match fanm ant Anse aux Pins Sisters ek Espoir B. Zot pou swiv 7h avek ankor de match. Dabor dan match zonm premye divizyon ki pou zwe lo court A, Neo Brothers pou rankontre Premium Spikers, e lo court B pou annan match fanm dezyenm divizyon ant Sisterhood ek Island Girls. Tou le kat match volleyball pou zwe Palais des Sports. Kit Palais des Sports, nou al kot Beach Soccer Arena aprezan. Parey i le ka dan lasemenn, de match in progranmen. Bann aksyon pou konmans apartir 6h avek match ant klib Stormy Taka ek Sky Chef. E 7h15, One Stone pou rankontre nouvo veni dan lig sa sezon, La Digue Power Boys. Byensir, bann aksyon beach soccer i deroul kot Beach Soccer Arena. Mon dir ou mersi bokou pour swiv.